So karon ang atong challenge mao na pud siya ang English to Bisaya challenge. Ang bright kay series og hapon, ma'am. Oh, bright na kay si Ernesto. Ay mo palupig ni Ernesto. Yara kinadagana is Ang iya pong gipunit nga bato gahapon, ma'am, kay parehas color siya ko. Oh. nga upaw man bright yun ako dako kay guman. Mo gani. Ay mo palupig kay Ernesto dako na kayo. Buhok tungod sa kabuhok ni ka bright. Ernesto daghan kinig pang Noche Buena. Ay daghan kay premyo. Matay na kon gahapon, daw gahapon Oh. katong Nagsige pog lugod sa iyo ma'am. Okay, una gapon Tatay Pisot plus Ernesto sa muka. Yes, ma'am. Ang premyo ani sa makasakto 2,000 pesos. Ano nagkasuhan? Oh, daghan na kay tagastuhan ron. Okay, una Tatay Pisot. Tatala ko bitaw ko pundo pa, ma'am. I-translate sa Bisaya ang I'm going now. Mulakaw na ko. Wrong. Usa. I'm going now. Wadto na ko. Duha. Saan ako? Oh, maragot. I'm going now. I'm going now. Oh, wadto na ko karon. Tulo. Saan ako tao? Alam mo ko. I'm going now. Samok ni mo ay padaw na ko diha. Usa. Padaw na ko diha ma'am. Di ma'am. I'm going now. Ah, ma'am, balik ko. Ah. Ako imo ana. Duha. Kalagot sa ana. Oh. Last. I'm going now. Mulakaw na ko karon. Tulo. Ah. Tatagsok. I'm going now. Ulbot sinaw. Usa. Usa. I'm going now. I'm going now. Ulo ni sinaw. I'm going now. Mubiya na ko din eh. Duha. Last. Di ako tinubisaya. Di ko yung kamao. Bugo. I'm going now. Padung man na siya. Padung na ko diya. Tolo. Oh, Ernesto. I'm going now. Padung na ko. Padung na ko diya. Ay. I'm going now. Adto na ko. Usa. Ari na ko. Ang adto nimo ilisde. Ala. Ang nako sakto. Padung na ko. Duha. Paabot na ko. Tolora ka letter. Ya, nako ang kwan sa. Oh, ang last. Sus, naanak ko di. Naanak ko. Naanak ko hindi. Tolora ka letter. Naanak ko. Naanak ko. I'm going now, ha? Naanak ko. Wrong, tolo. Ako naanak ko. Ha? Ako ma'am naanak ko. Wala balik. Ako ma'am. Oh. Naanak ko. Wrong gapo. Arin ako. Arin ako. Ma'am, ari na ko. Tatay Ari Bisol. na ko ma'am. Oh. Next. Mao na ako kaya second na. Kaadto nako. Oh. Muadto nako. Ano mo ha? Don't worry. Ay kibalaka. Correct. Pas-pasa. Oh, next. Alimokoy. Ma'am. Come in. Ha? Come in. Daliri. Wrong. Basta. Come in. Sulod. Wrong. Sulod diri ba? Duha. Sulod diri di mo? Ha? Sulod diri. Come in. Come in. Ah. Doon ako. Ha? Doon ako. Wrong. Tolo. Toto tagsok. Ma'am. Come in. Come in. Oh. Una ka bisita. Come in. Come in. Ali na mo. Wrong. Dakan magbisita, ma'am. Una ka bisita. Come in. Come in. Ali. Wrong. Duha. Dali. Wrong. Tolo. Come in. Sulod. Ernesto. Oh. Saya na kaya. Ernesto. Come in. Come in. Come in. Oh. Come in. Huwag na ka bisita. Come in. Dali kay mga una ta. Wrong. Usa. Wrong. Oh, come in. Oh. Huwag na ka bisita. Huwag ka. Oh. Come in. Lagi. Come Lagi. in. Hukad na sa. Wrong. Duha na. Duha. Oh. Come in. Dali na, bangunaw na mo. Wrong.
Wrong! Tolo! Dayon! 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 Correct! Ah. Dayon! Ah. Next! Alay Makoy! Ah. I'm 33 years old! Parihan na ako. I'm 33 years old! Ako edad 43. Wrong! Usa! Naman. I'm 33 years old! Oh, 33. Di ay di 43 mo ko. Ha? Ako'y 43 na. Wrong! Duha! Last! So, ma'am, can you repeat the question? I'm 33 years old! Bisaya na gina inyo ha? I'm 33 years old. Ang akong edad 33 anyos. Wrong! Tolo! Totang tagsak. I'm 33 years old. Ako'y nag-33 na. Wrong! Usa! I'm 33 years old. I'm Hmm. 33 na yun ko. Ha? 33 na? 33 na yun akong edad. 33 na? 33 na ko akong edad. Correct! Bato, ma'am. Oh, 33 na akong edad. 33 Oh. Next! Ernesto! Bright. Hi! I'm Ernesto. Hello, I'm Ernesto. Hello? Hello, I'm Ernesto. Wala Bisaya. mo vlog cellphone, ma'am. Bisaya na ba? Hello, I'm Ernesto. At tawagan ti ka? Wrong! Hello, ako si Ana ba? Okay, sa Hello, I'm Ernesto. Kaway-kaway ka nga. Hello, I'm Ernesto. Basta naman, sir. Mura ka Ay, bye-bye. Duha! Ay, ma'am naman. Ayaw, limakoy! Ayaw! Hi! I'm Ernesto! Duha ni mo edad! Edad! Answer! Ma'am, apel. Bisaya ba? Hi! I'm Ernesto! Malagi, malagi. Yeah. Hi! I'm Ernesto! Ay, ma'am. Ay. Hello! Hi! Hi! Tatay Pisot! Hello! I'm Tatay Pisot! Hello, ako sa Tatay Pisot. Correct! Saan yung bisaya ng hello, ma'am? 2,000, ha? Hello ra gyapon. Taka lang. Ma'am, Hello, usay Rob. bisaya ng hilo, ma'am. Ha? Usay bisaya ng hilo. Ring! Bisaya ng hello, kay Kwan. Alimakoy! Yes, ma'am. I live in Philippines. Ako'y nagpuyo din sa Pilipinas. Ha? Ako'y nagpuyo din sa Pilipinas. Correct! Kaya mo Next! balhin kong Saudi Amerika. Ito tang tagsok. Ma'am, Sama ni ma'am, Bispiro, eh? Saga. I am a teacher. I am a teacher. ako'y maestro. Ha? Ako'y maestro. Ako'y maestro? I am a teacher? Oh. I am a teacher. I am. Ako ay na maestro. Ako'y Wrong. maestro. Ha? Ako'y maestro. Correct! Next! Ernesto! I'm still single. I'm still single. Bisaya, I'm still single. I'm single. Ako'y ulitaw. Ha? Wrong! Ako'y, Usa! ako ra usa sa amo ah. Wrong! Duha! I'm still single. I'm still single. I'm still tricycle driver ko ma. Tatay Misot! I'm still single. Kasi ulitaw gyapon ko. Wrong! Usa! I'm still single. Single gyapon ko. Correct! Next!
Ah. I'm single, yapon ko. Alay makoy. Ma'am. Who? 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 Ho nga namsak. Who? Ho? Kinsa ka? Who? Ha? Kinsa ka? Wrong. Usa. Ho gaboy. Duha. Ho! Buguan ako eh. Tolo. Pangako. Ah. Pangako. Who? Pangako. Wrong. Ah. Who? Tatatasok. Sige, ma'am. Who? Ansa? Who? Ansa, ma'am? Who? Nung. Ha? Nung. Oh. Yeah, nung. Wrong. Wrong. Usa. Who? Who? Bisayang. Who? Bisaya orang ho. Oh, who? Ha? Wrong. Ang sarili bisaya ho. Who? Sabi, lalim mo ko. Kinanobrato. Yaha. Who? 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 Oh. Kapoy. Tolo na, tolo. Ernesto. Who? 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 Kinsa ka? Wrong. Kinsa? Kinsa, correct. 2,000. Kinsa. What? What? Unsa? Ha? Unsa? What? Unsa? Huh? Correct. 2,000. Next. Alay mo, Koy. Ma'am. Where? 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 Asa man ni ron? Ha? Asa man ni? Wrong. Asa? Ah? Asa? Correct! Asa! Next. When? When? Ha? When? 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 You. Ha? When? You. Wrong. Usa. When? When was yo? When? When? Christmas? Wrong. Duha. When? When? Daog. Wrong. Dali, when? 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 Oh. When somebody leaves you. Wrong. Usa. When? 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 Oh. When? Kanusa? Correct! Kanusa! When? Kanusa? Next. Why? Ngano? Ngano? Correct! Ngano? Next. Alimokoy. Ma'am. How? How? How di Carabao? Di bato, pen di sarapin. Wrong. How di Carabao? Wrong. How? How? Wrong. How? Last. Duha na. How? Pila? Ha? Pila? Wrong. Tolo. Tatagsok. How? Sa Bisaya, unsang how? Ambut. Usa. How? Ambut. Ha? Ambut. Wrong. Duha. Last. How? Wrong. Tolo. Ernesto. How? Bisaya. How? But. Wrong. Usa. How? Usa Bisaya sa how? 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 Tike. Wrong. Tuko. Wrong. Tolo. Tatay bisot. How? Giunsa. Ha? Giunsa. Giunsa. Wrong. How? How? Oh. How? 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 Unsa. Giunsa. Wrong. Unsa. Ha? Unsa. Wrong. Duha. How? Giunsa ba na? For example. Oh. How? Giunsa na pagbuhat. Oh. How? Oh. Ne, napay na. How? Walay gi. Magani unsa. Ha? Ngano? Ha? Ngano? Wrong. Unsaon? Unsaon. Correct. Next. Tatang tagsok.
You're welcome. You're welcome. You're welcome. Suits balay. Wrong! Usa! You're welcome ka. Oh, di You're suits balay. welcome. Ano ba? You're welcome. Mm. Man. You're welcome. Thank you nimo. Thank you. Ikaw, you're welcome. You're welcome. Usa na. May isa pa yan. Correct! Why isa pa yan? Ernesto! No problem. Why problema? Correct! Why problema? I am a Filipino. Ako ay Pilipino. Correct! Last, alay mo ko. Ma'am, Dapat ay. Thank you so much. I love you so much. Wrong, usa. Thank you so much. Thank you so much. Usa na. Daghan kaing salamat. Wrong, usa. Daghang salamat. Duha. Thank you so much. Tulo. Ano yan? Tatataksak. Thank you so much. Salamat kayo. Salamat. Salamat sumat. Usa. Salamat kaayo. Correct! Salamat kaayo. Last, Ernesto. Ma'am. Please, Thank you so much. Salamat kaayo. Usay ko ma'am. please. Please forgive me. Please, kukuha na. Ang ana sa may thank you so Please, much. kukuha na. Please, good ko na. Salamat Ah. kaayo. Please. Please, Please. please, Please. please. Paliho, good ko na. Please. Please. Are ko na. Wrong. Usa. Please. Please. Pasuguan ako ma'am. Wrong. Duha. Please. Please, good ko na. Please. Bugo gani ka ma'am ni Please. Dili mo ko please sa ma'am. Palihog. Palihog. Correct. Palihog ko